lohan aja. Nah, Ajam beli ikan lohan ke Ajam. Nah, mana ikannya Ajam? Nah, sama hamster Jam lah. Wah, 4 ikung pulang nukar Ajam nah. Sekumpulnya bawa zaman temannya nah. Semalam berapa ekor? 2 ekor lah. Wah, 6 ekor sudah bisa 3 pasang dah. Nah, bosnya nukar lohan Ajam sama hamster sama ini. Nah, hari ini hari Selasa tanggal 12 Maret 2024. Mudahan hamsternya banyak kan Jam lah. Terima kasih sehat Jam lah. Hari ini puasa kan, Dak? Wah, pintar aja nih. Dah.